Абзиара шәымаз, сынтәа 30 шықәса ҵуеит Аԥсны Жәлар рфорум Аидгылара еиҿкаауижьҭеи. Ари ахҭыс ҟалеит 1988 шықәса рзы. Уахатәи ҳдырраҭараҿы иҟоуп Аидгылара активла иалахәыз апоет, ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиа, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр адиректор хада Нодар Ҷанба, уажәы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы. Шәалацәажәарц сҭахын иара абри Аидгылара аидеиа шԥацәырҵи? Аидгылара аидеиа, уи ҳара ҳаҩнуҵҟа акәӡам иахьцәырҵа, ишԥасҳәара, абри афронтқәа аиҿкаарақәа ыҟамзи, усҟан асовет ҳәынҭқарра аҟны. Убри азын иара аамҭагьы ҳнарбон, нас ҳажәлар еидымгылар шыҟамло, убри азын аҿар реидгылара аҿынтә иалагеит иара. Уажәы зегь рыхьӡ сызҳәаӡом, избанзар даараӡа ирацәан аҿар, арҿиаратә ҿар, убри аидгылара иҳамаз, иҳаӡбеит, нас, асовет ҳәынҭқарраҿы иҟоу апроцессқәа ҳарҭгьы ҳхала ҳаархәар акәын, избанзар иара уаанӡа ҳара ҳаҿақәан, аха ҳара ҳаԥхьа иааиуаз абиԥарақәа зегьы есымша абри Аԥсны ахақәиҭра иазықәԥон, хымԥада, ҳарҭгьы уи ҿыц ицәыраҳгаз егьыҟаӡамызт, ҳара иацаҳҵон ауп. Убри азын раԥхьаӡа иҳаӡбеит абри аҿар аидгылара иҳамаз ҳцаны игәаҳҭарц. Убри аҭоурых аҿы макьана џьаргьы иҳәаӡым, шәгәаласыршәар сҭахуп, раԥхьаӡа аидгылара форум ҵас еиҿаҳкаанӡа хҩык, Даур Занҭариа, Рома Џьонџьиеи сареи ҳцеит Прибалтика, убригьы машәыршәа иҟамлаӡеит, избанзар раԥхьаӡа асовет ҳәынҭқарра иҟаз абарҭ аидгыларақәа ахымҩа ахьыҟаҵаз Вильниус ауп. Убри иаҳа еиҿкааны ирыман, убра ҳцеит, еигәаҳҭеит раԥхьа, исгәалашәоит, убра ҳаннеи усҟан дара нас агазеҭқәа ҭрыжьуагьы даараӡа иҵыҵны иҟан. Уи аамышьҭахь ҳцеит Рига, уаагьы иаҳбеит, нас ҳхынҳәны ҳааит. Уажә дара нас уа дара рҿы аиҿкаара шыҟаз еиԥш, ҳара ҳҿы иаразнак ус иузыҟаҵаӡомызт, избанзар ҳара аԥсуа жәлар даҽа менталитетк ҳамоуп, даҽа хәыцра, даҽа культура, абарҭ зегьы ҳхы иархәаны иаҳбазгьы гәаҭаны, нас абас аиҿкаара ҳалагеит. Нас аҿар рыдагьы аиҳабцәа адаҳгылеит, иааҳаԥхьеит, иҳадгылеит, иҟаҳҵеит убас. Убас ауп изалагаз раԥхьатәи ахыҵхырҭа зыҟалаз. Ус уажә нас иаҳгәалаҳаршәозар, 30 шықәса раԥхьа иҟалаз ахҭыс, избан абри Аидгылара ԥҵатәуп ҳәа изышәыӡбаз, насгьы хықәкыс иамааз? 30 шықәса рыда хымҵуазар аԥсуаа реидгылара, иахьа уажәраанӡагь ҳзааиӡомызт. Аԥсуаа реидгылара иаанагоит жәытәнатә аахыс, убри ауп. Ҳара форум Уи ара ашәарҭақәа анцәырҵ, нас аидгылара аҭахын, ииашаны иҳәеит Нодар, уи ҳара иаҳхәыцыз акәӡам. Уи ҳара абри аҿар ҳәа дызҿу, аԥхьаӡа уи зынӡаскгьы ахҭыс ҳәа акгьы иаламгаӡацызт, аԥхьаӡа усҟан абри аҿар, убри сара Москвантәи саныхынҳәгьы ашьҭахь ауп. Аҿар реидгылара абри аҟазара знапы алаку ауаа, убарҭ еидгылар, иудыруеи, акы иазхәыцны, нас уаагьы ақырҭцәагьы алан, уа аурысцәагьы алан, уи аҿар организациа аԥхьаӡа ианаҟалаз. Нас Аидгылара агазеҭ ҭыжьрагьы, уахь ҳаниас егьи ашьҭахьы, нас усҟан даҽакала, даҽа формак аанахәеит, аха аԥхьаӡа ус ишыҟаз, уи иара абри акы аҿагылара иазкӡамызт, аидкылара, иашаҵәҟьаны аидгылара иатәан. Сара иахьа усазҵаауазар, иахьагьы ажәлар еидкылатәуп ҳәа абри лозунг ҳамами, лозунг, сиаша уасҳәап, иансаҳалак, слымҳа хәыҷык иснархьуеит. Ажәлар еидкылатәуп ҳәа уҩыза, ажәлар еидкылашьа ишԥеидкылатәу ажәлар? Иарбан излеидукаало, шахала еидукылома, шаха баала еидукылома, ишԥеидукыло? Аидеиа ыҟазароуп, аидеиа еиднакылазароуп, амца еиқәызароуп, амца анеиқәу, ауахьҭа иамкырц, мамзаргьы аеҵәа кыдиԥааит Нарҭ Сасрыҟәа, убри еизнагозароуп. Ҳара уи ҳзеилкааӡом. Ҳара аидгылара ҳәа ҳазҿу, ҳааидгыланы аӡәы ҳидгыло, ҽак ҟаҳҵо, абри акәу џьаҳшьоит. Убри ауп ҳара ҭыԥк аҿы ҳзықәгьежьаауа, уи хәыҷык иҽеиӡам иара. Иара ҟамла насгьы Надарраа ахьцаз, уи зехьынџьара афронт ахьӡын. Афронт ҳара ҳҟны хәыҷык иара иԥсабаратәны, иаԥсыуатәны аҟаҵара азыҳәан афронт уажәы нас жәлар реизара ҳәа усҟан иузыҟаҵаӡомызт, Мықә еизароума, Лыхнашҭа еизароума, абарҭ зегь форумқәамзи. Форум акәын иааныз, форум иаанаго жәдыруеит, иахьаҟалазгьы абри иатәны афронт ҳаҟәыҵны, афорум ҟаҳҵап ҳәагьы убри зегь ахьцәырҵыз, абри зегьы-зегьы ахьаҟаз иара иахьымҩаԥысуаз Амцабз аредакциа аҟны акәын. Нас иара убри Амцабз еиҳабызгьы аԥхьаӡа хантәаҩыс дҟалеит Алықьса Гогәуа. Аԥхьаӡатәи еиқәшәара сгәалашәоит, хыхь аҩбатәи аҟны интеллигенциа еизеит, зегь неин абас еиҿаҳкаароуп аидгылара ҳәа ианалага, уа итәақәаз даара уаа ҟәышқәа иахьа дара ҳара иҟаҳҵеит, ҳара еиҿаҳкааит, ҳара, ҳара ҳәа адәы иқәу џьоукы-џьоукы, ҳара, ари ҳара ҳгәы ишаанагоз ала, алитературеи акультуреи азыҳәан џьара акы хеидкылак ҟаҳҵоит ҳәа акәын, шәара аполитикахь ишәырхарц шәгәы иҭоуп рҳәан, идәылҵра иалагеит. Шәгәалашәозар, адәылҵра иалагеит итәаз зегьы, анс ианрыларҳәа. Валери Гамгиа ашә днылагылан, наҟ-ааҟ абас ашә кны, абри хынҳәыртә иҟазҵаз убысҟан, ауаа хынҳәыртә иҟазҵаз Валери иоуп, убысҟан ауп убри ианыӡбхаз. Уигьы уажәы аӡәгьы игәалашәаӡом. Избанзар, ҳара иаҳгәалашәо, абри ҳара ҳхы ҳамгаз ауп акәымзар, аӡәы иҟаиҵаз аӡәгьы, ҩаԥхьа Нодар игәалаиршәеит, ҳара ҳазлахәым акгьы ҳгәалашәаӡом. Уи ус иҟалеит, амала акызаҵәыкы, сара сажәа сроузаргьы, акызаҵәык исҳәо убри ауп, ҳара ҳҭагалара, сара санхәыҷыз аахыс арашәара, ацәаӷәара бзиа избон, алаҵара бзиа избон, арашәара уиаҟара бзиа избомызт, аха аҭагалара збаны сынхаӡомызт. Ҳара зегьы-зегь акгьы ламҵаӡакәа ҳҭагалаҩцәахеит. Убри ауп иахьа иаанхаз еимакны, абни ҟазҵада, абни аԥхьа игыладаз, абни аԥхьа ҿызҭда, аԥхьа ҿызҭыз арбаӷь ршьуан ҳәагьы рҳәоит, аха уа исгәалашәоит, еизарак аҟны ҩыџьа ауаа еимаркит абри иҟазҵада абри аидгылара азыҳәан ҳәа. Уара ианылбаа, аизара ду аҟны ианылбаа, уара акы шәасҳәап, абри иҟаҵоу убриаҟара идууп ажәлар иҟарҵаз. Уи зегьы ҳазхоит, шәеимакны шәнеибамырҵәан ҳәагьы анысҳәоз сгәалашәоит. Аидгылара хықәкыс иамазы, ушьҭа иумбар ҟалоит, 88 шықәса рзыҳәан иумбар ҟалаӡомызт, нас уи уаанӡа иҟаз ахҭысқәа, нас, ишәгәалашәоит. Акахьы ҳашгылоу ара уажәы ажәлар акы еидымгылар ада ԥсыхәа амаӡамызт, ус егьеидгылеит, егьеидгылеит, амала, исҳәо убри ауп, аидгылара анакәха, аидгылара хәыҷык иҳаракызароуп иара. Абри ишԥасҳәари, аидгылара уззеидгыло удыруазароуп. Ари ҳара ажәлар милаҭҵас реиқәырхара азыҳәан аидгылара иахьагьы иаҭахуп, уаҵәгьы иаҭаххоит. Абри ажәлар аҟанаҵ есымша аидгылара аҭаххоит. Убри соуп, абри шыҟалаз, убри ҳагьеиқәнархеит, нас аибашьра анаҟала уигь ҳаиқәнархеит. Аидгылара иалаз ҳәа хазы ас арзаҳалқәа ҩны ҳалашәҵа ҳәа акгьы, ажәлар аидгылара иаламыз, убри иаламыз, убри иара ихы ҽакала ибо, ихы ҟәнишьо, убри аҭагылазаашьа ҟалеит ажәлар зегьы ала. Изҭахызгьы, изҭахымызгьы ыҟазар ҟаларын, аха иԥхашьаны егьи иаламлар ада ԥсыхәа рымамкәан иҟалеит, еидгылеит ажәлар. Иахьагьы убыс иҟалароуп. Иахьагьы абни алхрақәа ирзаҳамхәлар, аидгылара, адгылара сҳәеит уажәы, нас абазинцәагьы ҟарҵеит, абазақәагьы адгылара ахьӡ рҵеит дара. Убри зегьы-зегьы алхрақәа хәыҷык еицәыхаразароуп, аасҭа иҳаракызароуп. Уара ауаҩы аидеиа, ауаҩы Арӡынбагь даазгаз аидеиоуп, ажәлар рҟны иҟаз аидеиоуп даазгаз. Аидеиа аныҟала, амца анеиқәҵаха, уи хадагьы дҟалоит, даҽаӡәгьы дҟалоит, дара ажәлар дааргоит, дара, сара саажәг ҳәа мҳәаӡакәа, дара рхала даарго, ахала идеиа даанагоит. Убри ҳгәалашәалозароуп. Апартиа аобласттә комитет аума, ақалақьтә комитетқәа рҿоума, Комҿар Еидгыла, убырҭ шәара иабанӡашәԥырхагаз? Аидгылара ацәырҵра, уаажәларратә еиҿкаарак аҳасабала, уаажәларратә политика изыхҟьаз амзызқәа рацәан, ҳәарас иаҭахузеи. Аха 10 шықәса рыҩныҵҟа еснагь Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, ажәлар гәаҟрак, рыцҳарак иаргылон. Иарбан рыцҳараз уи? Ҳҳәынҭқарра азинқәа ҿаҟәаны иҟан, иҳамаз аҳәынҭқарра, ажәытә зинла иҳаракны иҳамаз, Сталини Бериеи рхаан уи астатус рҿаҟәахьан, убри азықәԥара цон, избанзар ажәлар ахақәиҭра, ахьыԥшымра роурц азыҳәан уи ахьыԥшымра аидеиа злаладырҵәо аҳәынҭқарра рымазар акәын. Ҳара автономиа аҟынӡа ҳларҟәны ҳаҟан, уи аҭоурых ауаа ирдыруеит, шәҟәқәа ирнылахьеит. Ҳәарас иаҭахузеи, убри аиҭашьақәыргылара, ҳсуверенитет аиҭашьақәыргылара азы ақәԥара цон. Уи 57, 77 рзыҳәан, ишыжәдыруа еиԥш, 77, 78 рзыҳәан аҷкәынцәа ҩаԥхьа Нодар Виктор-иԥа ишиҳәоз еиԥш, даара ашьа зкартәахьан, аԥхӡы зкартәахьан аҿар. Аха уажәы аамҭак ҳанҭагылт, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, иаҳа ԥсеивгарак ҟалеит, абни Горбачиов иааирагьы гласность, перестройка ҳәа ак цәырҵит. Ҳҿахәы ҳҳәартә еиԥш, ажәлар рҿахәы рҳәартә еиԥш лшара хәыҷык ҟалеит, уи зегьы-зегьы ашьҭалеит, абна Прибалтика ишиҳәоз еиԥш, ана Украина, ана ҽаџьара ақырҭқәа, уи рхы иархәаны, ҳара аԥсуа жәлар зинк ҳамаӡамшәа, ҭоурыхк ҳамаӡамшәа, баша аԥсуа жәлар етникатә гәыԥны ақырҭуа милаҭ реилазаара иалоушәа, абри зынӡаск ҵыхәаԥҵәара амаӡамкәа, ргазеҭқәа, ржурналқәа, ртелехәаԥшра уахгьы-ҽынгьы ирҳәоз шәгәалашәоит, 89 шықәса азыҳәан ианас акьаҳәымҭаз акәын ақырҭуа шовинизм аанкылашьа амамкәа абасала аҿаадырхеит рпропаганда. Уигьы ыҟан, егьигьы ыҟан, амзызқәа рацәахеит, ашанс ҳхы иаҳмырхәар, абри ашанс иҟаз, даара ишәарҭахар ҟалон ҳажәлар рлахьынҵа. Убри аҟынтә аинтеллигенциа, аҿар, аԥхьа аҿар рыла иаҳа иамаран, иаҳа ииашан иазаҳԥхьаӡеит, ҳҽеидкыланы, уа ани аполитика мацара акәӡамызт. Асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа наганы ҳрылацәажәон, адискуссиақәа мҩаԥысуан, сасык даар днаагон убри аҿар рхеидкылаҿы, иара Нодар Аҷанба иакәын еиҳабыс иамаз. Нас убри абазала, убри шьаҭас иҟаҵаны, аидгыларахь аиасра иаҳа иаҳзымариахеит. Избанзар, акгьы ыҟаӡамкәа зегь ҭацәны излашьақәыргылоз адацԥашәқәа кын ибзианы. Нас абри аиҿкаара бзиа алҵит, иахьеиԥш исгәалашәоит, абри иану арыцхә, амза 13 рзыҳәан, ԥхынҷкәын 13, 88 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы ажәлар иазымкуа азна еизганы асахьақәагь шәымоуп, убраҟа ҳапҟаԥҵәа, устав ҳәа изышьҭоу ҳадаҳкылеит. Ауаа рацәаҩӡаны уи гәышьҭыҵра дуун ажәлар рзыҳәан, избанзар, ари иахьа иаламгеит, иацы иаламгеит, аха ас аҽеидкылара аныҟала, ҳазланыҟәо, ҳаԥхьаҟа ҳазгоз ахсаала ҳаԥхьа иқәҵан ҳаналага, аиҳабгьы далаҳхт, аиҵбгьы далаҳхт, раԥхьатәи аинициативатә гәыԥ, аԥшьгаратә гәыԥ ҳәа аан. Нас Алықьса Гогәуа ашьҭахь Сергеи Ашамба ҳашнеи-шнеиуаз уи еиҳабыс далырхт, избанзар, аҭагылазаашьа ус иҟалеит, абас мацара иаауан. Аха сара исгәалашәо, ахҭыс дуқәа рацәаӡаны имҩаԥнагеит, ҳәарас иаҭахуз, аидгылара. Геннади Аламиа ибзианы идыруеит Кавказ ашьхаруа жәлар рконфедерациагьы шьагәыҭс иамаз аидгылара акәын, избанзар, урҭ еимадамкәа аус рзеицуӡомызт. Ус ишнеиуаз, Владислав ихаан аҩныҵҟатәи аусқәа рполк ҳәа аԥырҵеит, ишәгәаламшәо, аидгылара арӷьажәҩа, арратә рӷьажәҩа ҳәа азаҳҳәон, аҷкәынцәа аидгылара иалаз убрахь ицо иалагеит, избанзар, амчрагьы аҭаххеит. Ақырҭқәа анызкылоз ҳәа уаҳа акгьы ыҟаӡамызт, иаҿаԥызххаауазгьы акы аҭаххеит. Абарҭ зегьы еимадан, аконфедерациагьы, анахьгьы, арахьгьы, абас дара еихышьҭны абас иҟалеит, рымч ӷәӷәахеит. Нас ишнеи-шнеиуаз аерманқәагь ҳаднагалеит, аурысқәагь ҳаднагалеит, Альберт Тополиан, Иури Воронов, ауаа дуқәа аанагеит, алидерцәа аанагеит, аҽарҭбааит даараӡа. Имҩаԥаагахьаз зегьы иреиҳауп, ҳәарас иаҭахузеи, хәажәкыра 18 рзыҳәан Лыхнашҭа ажәлар еизганы 35 нызқьҩык иреиҳаны ипылы-пылуа абри ашҭа дуӡӡа иазымкуа абыс ажәлар ҵысит, аидеиа иарҵысит, убраҟа ааԥхьара дуӡӡа, Лыхнытәи ааԥхьара аҭоурых ианылт, ҳсуверенитет 21 шықәса азыҳәан иҳамоу шьақәҳмыргылар ада ԥсыхәа ҳамам ҳәа, зыхы иақәиҭу Аԥсуа Республика ҳәа, анахь уаанӡа, анахь ҳалалап, арахь ҳалалап ҳәа иҟаз акәымкәа, ҳхатәы, ҳара ҭоурыхла иҳамоу шьақәҳаргылароуп ҳәа азҵаара ақәдыргылеит, иабаршьҭи СССР иреиҳаӡоу аполитикатә напхгара рышҟа. Ари ҳәарас ацәқәырԥа ӷәӷәаны иарҵысит. Нас исгәалашәоит, Валери Агамгиа иԥсаҭа бзиахааит, иашаны иазгәоуҭеит, абри 19-тәи апартиатә конференциахь 60-ҩык рнапаҵаҩны ашәҟәы наҳашьҭ. Убысҟан Ихынҳәны иааит ишаац еиԥш, Қарҭҟа, Қарҭынтәи ҳобком ахь, обком аҟынтә анахь, анкьатәи ажәытәтәи аусқәа рҟны ишҳақәымҿиаз еиԥш, абас ала хәыҷык иалҵуа ҳзымдыруа ҳанықәха, даакылсын, ҽнак иахьеиԥш исгәалашәоит, убри ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иамцабз иредакциаҿы, абыржәыҵәҟьа, иҳәеит, уахаҵәҟьа иахымгакәа ауаа ҳнарылаланы, знапы аҵаҩу зегьы-зегьы абри еизаагароуп ҳәа абас илышәа џьбаран, иара ианаҭахыз аамҭа азыҳәан, иушәгәалашәоит, иҟазшьа хьанҭан, аха диашан. Абас абыржәыҵәҟьа, иҳәеит, еизаҳамгар, иҳәеит, абри иаҳшьҭыз ашәҟәгьы анамгаӡо иаанхоит, еизаагароуп, иҳәеит. Аӡәы уирҿыхарами, аӡәы абас акгьы иҳәарами, иажәа џьбараны ианиҳәа, ҳазегь ҳӡыҩӡа ҳааилагылт, реизгара ҳалагеит, еизаагеит, убраҟа абас ак аиҿаҳамкаар, ҳашәҟәы зыхьчо, ҳазҿқәоу уаанӡатәи аусқәагьы зегь зыхьчо организациа ҟамлар, баша аӡҭахысрахоит ҳәа абас ииҳәаз, ну, изҳәаз уи мацара иакәӡам, уи зегьы иаҳҳәон, аха иара, ҳаит, ҳаҳаи ҳәа аӡәы имҳәало, абас аԥхьагылара аникылан, егьин, убри, убра, са убысшәа избеит, сиашамзаргьы, иара ҳирҿыхеит хәыҷык. Уи ус даҟан, иара ус ҟазшьала даҟан, деилҟьан даара, ихшыҩгьы бзиан, ибаҩхатәрагьы ӷәӷәан. Абас ала аҿынанахеит, нас ҳахькылсыз жәбоит, аидгылара даараӡа иӷәӷәаны ицәқәырԥеит. Автономиақәеи, автономиа змамызи аиҿкаарақәа СССР ахьынӡанаӡааӡо, Марий Ел инаркны нахьхьи Иакутскынӡа ауаа шьҭны, Зураб Ачба рыцҳа убрахь дҳашьҭит, исгәалашәоит, Валери Кәарҷиагь убрахь џьара дрышьҭит, ауаа шьҭны, Москва инаганы убра аизара дуӡӡа аԥсуаа ринициативала иҟаҳҵеит, ззинқәа ҿаҟәоу, мамзаргьы автономиа измоу, измам, зынӡаск аҳәынҭқарратә традициа зыхәҭоу, аха измам, рхаҭарнакцәа зегьы еизганы, иара Владиславгьы убра днеин дықәгылан ажәахә ҟаиҵеит, исгәалашәоит. Убри, убратәи ацәажәара ашьҭахь иара иреиҳаӡоу асовет аҟны напхгара зиҭоз, убри иҟалаз ацәажәара убрахь ииеигеит иара. Нас амилаҭ ссақәа, Уи ақырҭқәа даараӡа еиҵанарӷәӷәеит убри иҟалаз ахҭысқәа, Лыхнашҭеи, нас абни Москватәи иазхаҵам ареспубликақәа рхаҭарнакцәа реидгылеи, адунеи иарҵысит уи, адепутатцәа рацәаҩны инеит. Вахтанг Қьецба ҳәа ҷкәынак дыҟоуп, иахьагьы иурист бзиак, убри ажәахә ҟаиҵеит, иҿыцу аидгыла зеиԥшрахаша ҳәа, ҳара ҳапроектгьы инаҳамгаӡеи, ишәгәалашәо? Иаҿымыз, ирымуит акәымзар, ани абнараҿ Совет ҳәынҭқарра хнырбгалеит. Ари уи азҵаара иуҳәаз хәыҷык иацҵо убри ауп, аиҳабыра, усҟантәи аиҳабыра. Убыс иҟалеит, убысҟантәи аиҳабыра ҳарҭахызма, ҳарҭахӡамызт қырҭуа нас иҟаз, ҳарҭахӡамызт, аха зегьы ус инаҳагәҭасуа аӡәгьы дыҟаӡам, уааи ҳәа иоуҳәаргьы имааир амуа, урацәажәаргьы уа, абас иҟалеит. Ҳара ҳтәқәа нас, уи уара, уажәы аӡәгьы иҳәаӡом, иргәалашәаӡом акәымзар, абри ашәҟәы, Лыхнытәи ашәҟәы, Арлиба ирбаны, иара игәаанагарақәа ацҵаны, зегь раԥхьа зегь знапы ныҵҵаз иара иоуп. Игәаанагарақәа ацҵаны даҿагылан акәымкәа, дадгыланы иҟаиҵаз шәҟәуп уигьы. Ус иҟан, уи Иугәалашәо, агазеҭқәа ааныркылеит ауха. Абри Адлеиба азин аныҟаиҵа, Лыхнытәи ааԥхьара, акьыԥхьра, агазеҭқәа рыхԥагьы аанкылан, ақырҭуа газеҭ ианырымҵаӡеит, аурыс газеҭи аԥсуа газеҭи, ашьыжь ианааԥш ауаа изқәымгәыӷӡоз рбеит, Лыхнытәи ааԥхьара усҟан ацензура ыҟан, акаамеҭ ыҟан, иануҵар ҟалозма, иҿаҿаӡа ианны ианырба рылақәа. Урҭқәа гәалауршәозароуп, ами, сара сыла иалагеит ҳәа аӡәы ианиҳәа, убри ауп са схәыҷык изысцәымӷу, избанзар, урҭ иҟарҵаз зегьы ыҟоуп ирацәаны, аиҳабыра рҿы иҟазгьы, убри иҟаз зегьы-зегьы аԥсуаа еирӷаны иҟаз. Уи аидгыла иара ахықәкы закәыз, амч закәыз, убри ҳалацәажәара иаҳа еиӷьуп, ари са иҟасҵеит, иара иҟаиҵеит ҳәа уи акәӡам иҟоу. Аидгылара иара аидеиагьы, аусгьы иахьа иҳагу уи ихарбгалатәӡамызт, хымԥада, аха ус иҟалеит. Аха раԥхьа аидгылара ҟалароуп, анс акәу, ас акәу, избанзар, ажәлар еидгылазароуп есымша. Усҟан аидеиа, исҳәап, асуверенитет, ахақәиҭра, аха аидгылара уи амацараз акәӡам изыҟоу, ажәлар еидгылазароуп есымша аҳәынҭқарра ргылараҿы иахьабалак. Убри азын уи аус утәуп, хымԥада. Аԥсуара аиқәырхара зегьы ҳажәлар еидымгылар ҟалаӡом. Сара исҳәар исҭахыз абри аидгылара абасҟак амч дуны ишыҟалаз, абасҟак изҿиаз, ҳара аԥсуаа ҳадагьы абри ҳаидеиа аҳәынҭқарра ахақәиҭра аиуразы абри ажәларқәа иқәынхоз зегьы, аурысқәа, ерманцәа, грекцәа, абырзенқәа, абарҭ зегьы дара ридеиан иҟаҳҵеит. Абарҭ зегьы ҳадгыларатә иҟаҳҵеит. Избанзар, Уи акраҵанакуан, уи аамҭазы. Даараӡа акраҵанакуан. Сара исгәалашәоит, усҟан ара Германиа ҳцо ҳаауа ҳаҿын, абригьы анемеццәа Аԥсны инхо маҷуп, аха убарҭгьы ҳрызхәыцуан. Раԥхьатәи абра ҳанцоз Германиа, сыԥшәмеи сареи, абра иқәынхо анемеццәа ашәҟәы рыҩит, убри ганы ираҳҭеит, уаантә аҭак ааҳагеит, арантә ирыҩуаз анемеццәа инхоз, нас ацхыраара шырҭахугьы. Аха убри ус дуӡым уахәаԥшуазар, аха гуманитартә ҳасабла уахәаԥшуазар, даараӡа ус дууп, избанзар аӡәык идымхозаргьы, иара интерес данумоу абри адгьыл аҟны, нас иаргьы дудгылон. Абас уажәы абырзенцәа роума, аерманқәа роума, нас ишәгәалашәо. Аестонеццәа, уи хымԥада, абарҭ зегьы ҳадгылеит абри аидеиа аҟны. Аҩбатәи исҳәар исҭахыз, абра Вовагьы уалагеит аҳәара, абри аидгылара ианеиҿаҳкаа ашьҭахь, исгәалашәоит, иара Даур Занҭариа ҽнак дааит сара сҿы, уара, иҳәеит, абас исаҳаит Ӡиӡариа иархив аҿы ишыҟоу абри Горская республика ҳәа иҟаз адокументқәа. Еилаҳкаап, сара исмаҳаӡацызт, хымԥада, сара иаразнак исҳәеит, уааи, ҳаизасп Кәымф-Ломиа. Кәымф-Ломиа усҟан архив деиҳабын. Сеизасит, абас иҟалозар, ҳнеир ҳҭахын ҳәа. Уи нас мап икуазма, иаразнак исгәалашәоит, ҳаннеи, хазы ҳнеиган, абри Ӡиӡариа иархив ааган иҳамҵаиҵан, ҳахәаԥшит нас усҟан абри адокументқәа. Убрантә ҳазхәыцит, нас уа изыҟаз еиԥш ишеиҿымкаахоз, усҟантәи асовет ҳәынҭқарра еилкаауп. Аха ҳазхәыцит абри Кавказ иқәынхо ауаа шеидаҳкылаша. Нас убри Гена ус дуӡӡа ууит, узган, егьи зегьы абри Кавказ реидгылараҿы. Ари ус дуӡӡоуп ҳәа, избанзар, абри аҿар ҳаидгылара ҟамлар, аду аидгылара ҟалаӡомызт, аду аидгылара ҟамҵар, Кавказ ҳзеидгылаӡомызт. Ишәгәаламшәои, раԥхьатәи съезд Кавказ иқәынхо ажәлар, ачеченқәа роума, адыгқәа рықәа, зегьы абра еидаҳкылоит ҳәа ишәгәаламшәои? Нас ара иахагылақәаз азин шәаҳҭаӡом рҳәеит, Аҟәа имҩаԥыжәгар ҟалаӡом ҳәа, ишәгәалашәома? Ианаму имҩаԥышәымгар шәымуозар, Пицунда имҩаԥыжәга ҳәа ҳарҳәеит, ишәгәаламшәои? Аха ҳара уи ҳамыхәаԥшӡакәа Аҟәа, Аҟәа ишьҭарымҵаӡеит. Ааи, Аҟәа иҟаҳҵеит ашәҟәыҩҩцәа реидгылараҿы. Ассамблеиа. Ааи, ассамблеиа. Ассамблея горских народов. Абас, шәара шәазхәыц, уи анцәагьы дҳацхраауан ари аус аҿы, абри ҳара ҳаидгылара ҟаҳамҵар, Кавказ ажәларқәа еидаҳамкылар, аибашьра ҳаԥхьа ишьҭан, ҳара иҳаздырӡомызт уи шыҟало. Аибашьра аныҟало, иаразнак Кавказынтәа иааит, избанзар, еидаҳкылахьан. Ааи, убри даараӡа акраҵанакуан. Убра акы ацысҵар сҭахуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны абри асовет аамҭазы ҳәа, абас ацензура, главлит, аҿаасҭа ақәсыс иҟоу зегьы ыҟан, ахылаԥшцәа тәан, цензорцәа. Убригь хьаас имкӡакәа аидгылара амчи анырреи амҽхаки убыс иӷәӷәахеит, агазеҭқәа, ихьыԥшым агазеҭқәа Аԥсны аҭыҵра ианалага, абри независимый ҳәа ҳамҳәо уажәы, хьыԥшым агазеҭқәа ҩба ԥсышәалеи урысшәалеи, «Аидгылара», «Единение». «Аидгылара» Геннади Аламиа ԥсышәала иҭижьуан, Никәала Џьонуа Николаи, ажурналист хазына, нас аибашьра дшалахәыз мацара, аиааира амш аҽнынӡа дшеибашьуаз абас комиссарны дҳаман, ишәымгәаламшәо, уи редактор хадас даман аурыс ҭыжьымҭа. Арахь иара афорум акәын изтәыз зегьы, Аԥсны жәлар реидгылара афорум. абри аидгылара ҳәа иҳамаз. Убри ассирқәа анын, уи Шеварднаӡе абри уахь демократушәа аума ҟаиҵазшәа игәарарҵақәоз зегьы-зегь ԥыххаа иҭазҵоз газеҭқәан арҭ. Ҽнак Руслан Аршба, Владислав депутатс ицыз аҷкәыни сареи ҳнапы ианырҵеит. Убра корреспондентс ҳаҩнеиҵеит Владислав Кремль, аизара дуӡӡақәа адепутатцәа реизара ахьцоз, иҳаман ҳаҩналт 300 номер. Абри аидгылара иҭыҵыз. Никәала Џьонуа инеигеит, Москва иҳазнеигеит. Еимыҵәҵәы иргеит адепутатцәагьы зегьы абри Шеварднаӡе иҭоурыхқәа дзакәыҵәҟьаз, абра МВД министрс даныҟаз иҟаиҵоз ауаа ршьрақәа, рҭакрақәа, аҿаасҭарақәа зегьы анырба, рыла хнатит, избанзар, ари иара архитектор ушәа, адемократиа ҟазҵаз, иаԥшьызгаз иара иакәушәа ирҳәоз зегьы-зегьы анышә ианаҭеит. Абас еимыҵәҵәы иргеит. Убри аҟара амч рыман урҭ агазеҭқәагьы, раԥхьатәи «Иахьыԥшым аԥсуа кьыԥхь» ҳәа азуҳәар ҟалоит. Уажә иаашьҭысхын, жәаха абни аҿы иҟоуп, Аԥсуа институт аҿы дара агазеҭқәа ԥыҭк, Руслан Гәажәбагьы еидыркылан аҷкәынцәа. Уаԥхьа уҿыноухар абыржәы, ухәы-ужьы еилагылоуп. Ари аидыслара иҟалаз ииультәи ашьаарҵәыратә мшқәа раан иҳацәҭахаз ауаа арыцҳара, 400-ҩык инареиҳаны Размаӡе Қырҭтәыла апрокурор данрышьҭаз аамҭазтәи ахҭысқәа ҳаалаган аидгылараҿы ҳара ҳхаҭа ҳамацара, ҳамчала, аиҳабыра ҳрыхәамԥшӡакәа, апартиа обком ҳахәамԥшӡакәа, аҭҵаамҭақәа ҳара иҟаҳҵеит, иҳаиҭаҳҵааит ауаа акомиссиа, Нури Акабагьы далан убри акомиссиа, дагьеиҳабын ҳәа сыҟоуп, иахьеиԥш исгәалашәоит. Инаганы агазеҭ ианаҳҵеит, ажурналисттә ҭҵаара ҳәа ахьӡ ҵаны иҟарҵаз абри аиакәымрақәа, ацәгьоурақәа зегьы-зегьы рҭоурых. Иахьа ишьҭухыргьы иануп убри агазеҭ иҿаҿаӡа. Убыс иаан убри аҩыза арезонанс аман аидгылара. Даҽакгьы шәазааҭгыларц сҭахын, нас еилкаауп, нас, аидгылара афорум анапхгара урҭ политикатә программа рыман, рхықәкы рдыруан, аха ас иҟоу аиҿкаараҿ, нас, зны-зынла финанстә цхыраара анаҭаххогьы ыҟоуп, иаҳҳәап, измоу малла хәыҷык ишәыцхраауаз, абас еиԥш аӡәык-ҩыџьак ыҟазма, рыӡбахә шәҳәарц шәҭахызар? Даараӡа ирацәан ауаа, ари, шԥасҳәари, ачара аҟны еиԥш рыхьӡ нҵаны аԥара ршәо иҟаӡамызт, аха иацхраауаз аԥсуа уажәы аӡәы ихьӡ ҳәо даҽаӡәы дыбжьахо иаҭахӡам, аха агәаҵәа зызҭаз зегьы ацхыраара ҟарҵон. Уи азҵаара хәыҷык иҽеимкәагьы инцәырҵуа ауп. Абриаҟара аԥара еизыргаз абџьар хәба автомат шәаҳҭоит ҳәа рашәҳәан, иабаҟоугьы уҳәа ацәажәарақәа ҟалеит аибашьра ашьҭахь. Уи анысамала, уи хәыҷык ирзеилымкаауаз иакәын, уа иҟаз аԥара, уи ус ирацәаны иҟазма, егьызма, нас уи аԥара салахәызмызт. Аха уи хәба-хәба автомат руҭогьы ус изҳәазгьы са дсыздырам. Амала ҳара хәыҷык ажәлар ргәгьы ҭнаго, анахьгьы иацәшәо, авертолиот полк нахьхьи Нальчик авараҿы иргыланы иҳамоуп ҳәа иаҳҳәозгьы, уигьы мцын, иара знык агәра ргарц азыҳәан Лыхнашҭа иҳартәеит вертолиотк акәымзар, нас уи иҳәалатәын, нас уаҩы ауаа, аха абас иржьаны, ԥара аӡәы ифо, ну, уҩыза акгьы ыҟаӡамызт, баша џьабаа рымбалароуп убри убрахь ахы зырхо, иахьагьы иҟоуп убри ацәажәара. Уи баша цәажәароуп, избанзар, ҳара аԥсуаа аханари агәаҵәа зызҭаз зегьы адгылон, аԥара ршәон анысҳәа, уи иаанаго, иаанагаӡом, ҳара амиллионерцәа ҳамаӡамызт. Уи иаанагоз ҳгазеҭқәа ҭыжьроума, џьара ацара, аара, абри џьароуп акәымзар. Ахарџьқәа рацәамзи. Уи шыҟаз уигьы усгьы иҟан, ишԥарҳәа, спекулиациа уҳәозар, уи ажәа сҭахым, аха уи ҟазҵозгьы ыҟан. Ҳԥарақәа абоуа ҳәа уаанҵаалак, шәԥарақәа ахьыҟоу еилышәкаарц шәҭахыз, шәцаны афорум аҟны шәразҵаа, арахь иҳашьҭит ҳәа раҳәаны, уара уа убыс иҟаҵаны иҟан, нас ари Лашәриа иԥҳа амзи лыма бухгалтерс иҟаз, убри данааз, уи аԥарак, жәаџьара унапы нымҵакәан, иаҳҳәап, 5 мааҭк аӡәгьы иоуран дыҟаӡамызт, ус иҟалҵон. Кымзар ус иҟазҵазгьы рацәаҩны иҟоуп, аԥара уахь иргазшәа дара изфозгьы, бжьы згозгьы ыҟагәышьан. Уи нас ԥырхагас анцәа ирумҭан, дара уи рыԥсы ҭазар, исыздырам иахьа, аха егьыс уи аԥара аӡбахә ала, бџьарла ажәлар зегьы-зегьы Еиқәныха ибуҭартә еиԥш аҩыза. Нас абра Геннади Шьаликәа-иԥа акы ацысҵар сҭахуп. Абри ауниверситет, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет милаҭтә ҟазшьала ианеиҩшаха, хлымӡаах ҳаналадыргыла, Шьанкаҭәа, 89 шықәса азыҳәан, Аидгылара анапхгара, иара Алықьса Гогәуа иоума, Сергеи Шамба данахагылаз оума, арҭ абри ауаа рҭакра ианалага, апрокуратураҿы инаганы рҿахәы рҿырхуа, Қарҭынтәи ауаа рышьҭуа ианаҟаз, са исгәалашәоуп, исҳәо сиашамзар, сҩызцәа сдырҽеип, убарҭ рыхьчара азыҳәан рыцҳара иақәшәаз ауаа ҽнакгьы, уахыкгьы ҭынч аӡәгьы дымтәаӡеит, дара рымч ахьақәхоз, ашәҟәқәа Москваҟа иҩтәызма, џьара инеитәызма, џьара иааитәызма, аӡә лыҷкәын дҭаркма, ус шаҟаҩ рыцҳара рыла ҳаднагалодаз, изыхьчоз ҳәа иҟаз, Аидгылара акәын уаҳа изыхьчоз, апартиатә усбарҭақәагьы рымч ҳәа егьыҟамызт, урҭ Қарҭаа ирыдҳәалан, аҷкәынцәа бзиақәа ҳаман, ҳәарас иаҭахузеи, иаан иҳаҵазҳәоз ыҟан, иҳалагылан, аустав анааҩуазгьы, робком аҟынтә аӡәы-ҩыџьа иҳацхраақәоз ыҟан, уажәы зегьы иаҳзеиқәымԥхьаӡаргьы, аха еиҳарак асистема аҷкәынцәа зықәшәаз арыцҳараҿ иахьчаратә иҟаӡамызт, изыхьчоз Аидгылара акәын. Нас Москва иҟаз ҳдепутатцәа, СССР адепутатцәа рышҟа шәҟәы ааҩуан. Ишәгәалашәои, иара Владислав ицны иааит ара Монго, Батынская, егьи ҳәа, нас Иванов ҳәа иҟаз апрофессор, адепутат, иааны аҭыԥ аҿы иҭырҵаар акәхеит абри ахҭыс, абри аиҿагылара иамаз аҵаҵӷәы. Иааны абра афилармониаҿы ажәлар 12 мшы итәан, ауниверситет аҵыхәала 12 мшы, 12 уха итәаны, лацәааишьа ҟамҵаӡакәа рҽеиҭныԥсахло, абарҭ ҳаззыԥшу адепутатцәа аанӡа ҳаимпуам ҳәа итәаны забастовка ҟарҵо убысгьы иҟалеит. Ааигәа са исыднагалеит, абра Сангәлиа-ԥҳа Џьулиета ҳәа доуп, даара ԥҳәыс аҳкәажәк, ус дааит, абри амлашьра ҳәа иҟарҵаз шәгәалашәо, Гәдоуҭеи Пицундеи, 20-ҩык иреиҳаны Гәдоуҭа, Пицунда 15-ҩык, 20-ҩык, Тҟәарчал ашахта иҭымҵуа ауаа, Гәдоуҭа амлашьра иантәа, усоуп ҳәа соуп, анҭ ашахта ҳҭыҵуам ҳәа азабастовка ҟарҵеит, абри зегьы ажәлар арҵысит. Нас ишнеи-шнеиуаз СССР ареферендум ҳәа акы аԥшьгахеит, ишыжәдыруа еиԥш, аилаҳара ззыԥшыз, зқәашьыз асистема еиқәхоз џьышьа-агьи акы иалаган, аха иара убри ареферендум ҳара иахьҳахәоз акы ыҟоуп. Ҳара аԥсуааи егьырҭ амилаҭқәа иаҳҳәап, аерманқәа, аурысқәа, абырзенцәа ҳәа ишуҳәаз еиԥш, егьи зегьы абри ҳа ҳаидеиа иадгылан ареферендум аҿы СССР аиқәырхара, аҳәынҭқарра аиқәырхара азыҳәан ҳара ҳҟны аиааира геит. 55 иреиҳаны процент ҳәа цқьа исгәалашәом, ҳара ҳаидеиа, ҳара асовет ҳәынҭқарра аилырбгара ҳшашьҭам ҳәа. Уи иара еилыбгеит, аха ҳа ҳаиднакылеит. Ауаа ҳадгыло иҟанаҵеит, уи ус, урҭқәа аҟамызҭгьы, ԥхьан сҩызцәа ишрырҳәоз еиԥш, аибашьра ус ҳанхықәгылазҭгьы ахықә ҳазыҟаҵаӡамкәа, ҳусқәа еицәахар ҟалон, ақырҭқәа меибашьыр руӡомызт мышкы зны урҭ рыцхәлеит ҳәа. Хыбгалаз ауп даргьы аибашьрахь идәықәызҵаз. Ааи, идәықәызгалазгьы. Аҟынтә иара аҭоурыхқәа, аспектқәа даара ирацәоуп, уахгьы-ҽынгьы циклк азышәкыргьы иуҳәаша амоуп. Иҭабуп, еилкаауп, жәаҳәарада, нас, Аԥсны Жәлар рфорум аидгылара 25 минуҭ, сааҭбжак иҭагӡаны узалацәажәаӡом, аха ҳҭахын хадара, иаҳа хадароуп ҳәа ишәыԥхьаӡо шәалацәажәарц. Даҽа акы сазҵаар сҭахын, шәара ахә шԥашәшьо Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааираҿы аидгылара ароль? Ишаны аидгылара, ишаҳҳәаз еиԥш, аидгылара ажәлар зегь алан. Иаламыз ҳәа аӡәгьы даан, ибналан ицаз зегьы урҭ иара акәым са сызҿу. Ажәлар ара иҟаз зегьы аидгылара иалан. Уи иахьӡымзар аидгылара абаталион заҟамыз ҳәа зны-зынла ианырҳәо даара иашаӡам. Избанзар, хазы аидгылара баталион закәыз, ар ҳәа иҳамаз, аибашьцәа ҳәа иҳамаз зегьы-зегьы аидгылара иалаз роуп. Аидгылара аҟамызҭгьы иацдыржуан ари аԥҳәыс Баиқәа Гәлеи, уи усҟан аибашьра ҟалаанӡа иаалырԥшыз афырхаҵара жәдыруеит. Аибашьраан иаалырԥшыз афырхаҵара жәдыруеит зегьы, зегь раасҭагьы убри, уахьынтәи аидгылара иалан ҳәа зыӡбахә уҳәашагь лакәын лара. Аха уи афиша ҟаҵаны сара аидгылара сатәуп ҳәа ус егьаҭахӡамызт. Ушьҭихуарцгьы иахьеиԥш исгәалашәоит, аԥхьа аидгылараҿоуп иусура абри аганахьала, нас ари аполк аныҟарҵа, агвардиа аныҟарҵа, уахь дымцар амуеит, избанзар уи еиԥш ауаҩы дҳазҭодаз ҳара. Уи Адгәыр Инал-иԥа ара дааиуан, иахьеиԥш исгәалашәоит, аҷкәынцәа Даур Амқәаб амузеи аҿы ус зуаз, аибашьра анцоз рыцҳа, атанк шахала дацраҳәаны акадрқәа ыҟоуп, абас цәгьаԥсышьа лырала дрышьит ақырҭуа фашистцәа. Убыс аидгылара ахаҭарнакцәа шаҟаҩ иҭахаз Артиом Амқәаб, Гена ибзианы дузааигәан дыҟан, уи иҟаимҵоз иарбаныз, рыцҳа, ацаҟьа ианҟьаны иҭахеит абџьар шааргоз Нхыҵ Кавказынтә. Ус шаҟаҩ угәалауршәоит. Хазы аидгылара, хазы ажәлар ҳәа уи ҳәашьа амаӡам, уи ус аӡәаӡәала рыхьӡқәа ҳамҳәозаргьы, иара аҭагылазаашьа ҳдыруазароуп, аибашьра ианалагоз аамҭазы аидгылара еиҿкааны иҟамзар, ҳҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩхон. Абриоуп ҳазлацәажәаша. Иара ҳаԥхьаҟагьы ҳаидгылароуп, ишысҳәаз еиԥш. Ҳаидымгылар, хымԥада, абрагь ҳусқәа уадаҩхоит, ҳаидгылароуп. Ҳуадаҩхоит, ҳуадаҩхоит. Аҳәынҭқар аргылара, аҳәынҭқар узыргылаӡом аидгылара аныҟамла. Убри азын иунарбоит, иара аҭоурыхгьы уахәаԥшуазар, ажәлар инеидгылаз абзиарақәа ҟарҵон. Нас абас еидыхны, нас аполитикатә процессқәа иахьагьы иҟами? Еидызхша, ажәлар еидызхша, избанзар ажәлар ураиааир уҭахызар, есымша бџьарла акәӡам изаиааиуа, уи идеологиала еидыхтәуп. Абри, ишԥасҳәари, убасҟан иаԥырхны ихыҟарҵаз аидгылара, убри акәын апроцесс излагаз, иахьанӡа ҳаанагеит. Уи иашаӡам, хымԥада. Уи азын хәыҷы-хәыҷла аидгылара, уи афорум ҵасоума, фронт ҵасоума, ус акәӡам сара сызлацәажәо, аха иара апроцесс аидгылара, аидгылара аидеиа ахаан иажәӡом. Аибашьра аныҟаз апартиақәа зегьы-зегьы русура аанкылан. Шәымдыруеи? Уи зыҟалеи, аха аидгылара анкылоуп ҳәа уи ацәажәара ыҟаӡам, инукылодаз, ажәлар зегь дара ракәын. Уи аҟынтә апартиақәа, уи нас адемократиатә мҩала ҳамцо азыҳәан уи апартиақәа ҭахызар акәхап, егьип, аха сара макьана ажәлар еидызкылақәо ҩ-партиак абас еидаҳкылап ҳәа ирҳәоит акәымзар, иҟазҵо аӡәгьы дызбаӡом. Уи аҟынтә уи акәӡам ус иҟоу. Иҟоу аидгылароуп, иахьӡ уара апартиа ҳәа ахьӡ умҵан амала. Ахьӡ ҳамҵап, ажәлар зеиԥш милаҭтә ҵысра аума, ҽакума, ҽакума, ахьӡзароуп, иҟазароуп амилаҭ еидызкыло. Амала сара убра акызаҵәык ацсҵоит. Аидгылара аиааирақәа, иара алшара дуқәа раԥхьа иргылатәу, абри абасҟатәи аамҭа абра аҷкәынцәа злацәажәоз абри аҭоурых зегьы лыҵшәас ииуз, џьара иҟамлаӡацызт асовет ҳәынҭқарра, КГБ, СССР ахьыҟаз, иахылаԥшуан, ҵысра ыҟаӡамызт, абра 40 000-ҩык ауаа 77, 78 шықәса азыҳәан абра еизеит, уи ашьҭахь Лыхнашҭа еизеит, 35 000-ҩык 40 инарзынаԥшуа, аха убра Лыхнашҭа ажәлар ахьеизаз, уи аидгылара иҿнакааит, уи ахала иҟамлеит, амала убриаҟара ауаа дырҵысхьан, ажәлар агәаҳәара дуӡӡа рыман, еидгылан, рыбжьы дырган, абас рнапы еицҩахеит, убра афотографиақәа рҿгьы егьуп, шәазыразума ҳәа амҩаԥгаҩцәа анапҩахара аныҟарҵа, рызегьы рнапы еицҩахеит, плебисцит ҳәа здырҳәогьы убра иҟалеит, убри аформала, нас актәи амаӡаныҟәгаҩ Адлеиба, Кобахьиа, апрезидиум аиҳабы, Аԥсны аиҳабыра, аминистрцәа, ҳәарас иаҭахузеи, ақырҭуа инапы нимҵаӡеит аминистрцәа реилазаара аиҳабы, избанзар уи ианимҵар ада ԥсыхәа имамкәа дҭагылан, аха анахь Қарҭаа дрыцәшәон. Егьыс аԥсуа еиҳабыра, аминистрцәа, иара обком ахаҭарнакцәа, егьи араионқәа реиҳабацәа абри ашәҟәы рнапы анырҵеит. Уи иаанагоз уи акәын, аполитика аганахьала уахәаԥшыр, русурақәа ишрымырхуаз рдыруан, уи иранрыжьӡомызт, избанзар асистема ус иаан, Москва инаркны, Қарҭ инаркны, аха ахаҵара аарԥшны ианыҟарҵа, ажәлари аидгылареи аӡә ракәхеит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, еиҭашәгәаласыршәоит, уахатәи ҳдырраҭара иалахәын Аԥсны Жәлар рфорум «Аидгыла» активла иалахәыз апоет, ауаажәларратә усзуҩы Геннади Аламиа, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр адиректор хада Нодар Ҷанба, уажәы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иҭабуп абзиараз.